Ramchung ramleng in The Chin Post a rak zoh tawntu thakam petu nan dihlak nan dam cio hna maw? Nihin hi US lei cun April ni 20 a si i tutan cu tutan ka video ahcun thawngpang chimnak le podcast lei kha si loin khuate lei sac in um ti lonak mipi ralkap nih an uknak an controlnak hmunhma ah ṭha tein uknak le ṭhithruainak a kal kho maw timi kha thlakhat chung hlathlainak ka tuah. Hlathlainak ka tuah ka ti tikah keimah cu US ah ka um i asinain lan a ṭhatnak tete lan umnak lai lei i phone chawnh khawhnak hmunhma lan an ṭhatnak te i ummi pawl hna he ṭha tein ka chawnh hna. An i hruai ning, an kal ning ti bantuk tete hi ka hal lengmang hna tikah hin an chim an relmi tampi chungin tutan hi van in hrawmh ka duh hna i Lai lei ah chungkhat a chawnmi le chungkhat he pehtlaihnak a ngei lengmangmi nih cun Lai lei nih hruai ning le an khuasak ning cu tampi nan theih cio ko lai. Mipi ralkap nih asiloah mipi ralkap nih an sermi mipi uknak phu hna nih zeitindah uknak ṭhithruai ning an kalpi timi kha kan hlathlainak chungin ka hmuh ka hmuhchuahmi tete ka theihmi tete kha mipi sinah hrawmhnak kan van ngei hna lai. Tutan cu mah kong cu tawifiang tein chim khawh ka van i zuam lai. Okay, si ahcun kan chim hlan kan tlangtar kan kan luh hlan ah kan YouTube channel te hi subscribe a kan tuah rih lomi kan um si ahcun rak kan tuah cio dingah zaangfah kan van nawl hna. Kan tlangtar kan lut lai. Hmasa kan tlangtar hi kan van luh tak hlan ah tlawmpal te pahnih te biatang den van chim ka duhmi cu kan theih bantukin mipi uknak mipi ralkap nih an controlnak hmunhma sac um ti lonak hmunhma ahhin mipi uknak phu nih ukhruainak cu kalpi a si nain kan theih bantuk kan ram a buai cuahmah lio si caah hi mipi uknak phu rianṭuannak ah hin a tlamtling lomi tampi um lai ti cu a fiang. Pahnihnak, mipi ralkap hna chung zong ah hin miṭha an tampi bantukin misual deuh misual deuh khi ṭha tein um duh lomi zurit a hmangmi buai a hmangmi zong kha zeimawzat um a si ve tikah mah hna chungin khuami hna caah harnak thinphannak thlalaunak a chuahtertu zong kha zeimawzat cu an um ve tikah za cu kan duh ning cu ukhruai ning a kal lo mipi ralkap nih hin Ukraine an kalpi kho lo ti cu a fiang ciami a si i tu chungah cun Lailei ummi hna sinah thawngpang le thil sining ka hal hna i an van chimmi le an van ka ruahmi chung te ah khan a biapi deuh timi tete kha ka van char hna lai. A pakhatnak uknak Chinram cu kan theih bantukin atu le bang ahcun Hakha le Hakha le Thantlang ah hmunkhat Tidim lawng ah khan sac an um cang. I za Chinram cu za ah 90 za ah 90 le panga cu a zalen ti khawh si. Khuate lei khuate lei khuate lei ahcun mipi uknak Chinland Council tangah Chinland Council hruainak tangah mipi uknak phu kha ser cio a si i cu nih cun mah le peng le tlang khua le ram kha ukhruai cio a si. A tlangpi huap in kan chim si ahcun ukhruainak hi tluang tein an kalpi khawh i mipi zong an i nuam, mipi zong an hna ngam. Kanmah mipi lila mah pengtlangmi mah miphun tete nih ukhruainak an van tlaih tikah tampi a tluang. A tlangpi in kan chim si ahcun Ochoh-yi timi ukhruainak ah hin cun a tlangpi in a tluang ti khawh a si. A pahnihnak ah a tluang ṭhan rihmi cu fimcawnnak. Fimcawnnak sianginn ram a ṭhat lio bantukin sianginn ṭhaṭha le thilri ṭhaṭha an hmang kho lo nain mah le khua mah le peng le tlang cio ah CDM sasam a te hna hruainak in fimcawnnak siang te hna tuah a si tikah hin fimcawnnak zong ah hin a tlangpi cun a tluang i a ṭha ko ti kha hmuh khawh chim khawh a si. Amah belte cu duhning cun za a za tlamtling kho lo ee. Sasama te hna zong ram khi an thlahlawh kha ṭha tein pek khawh lomi hna zong tampi an um. Tikah harnak le zeimaw serem lonak tete cu um hmanh sehlaw a tlangpin za ah 70 cu fimcawnnak zong ah hin mipi nih control mipi ralkap nih control mi area ah a tluang ko ti kha za 70 cu chim khawh si. Pathumnak ah cun zeidah a si kan ti si ahcun phungphai zulhnak Laiholh in phungphai zulhnak ka ti ko. Kawl nih upre sumuzi ti si i phung le phai khua le ram peng le tlang nih uktu hruaitu hna nih an sermi mipi zulh mipi zulh ding phungphai pawl kha mipi nih an zul maw, rianṭuantu hna nih an zul maw, upre sumuyi timi phungphai zulhnak kha a um maw timi kha hlathlainak ka van tuah tikah Chinram cu za ah za ah za za Khrihfa ram kan si a fawinak cun mu za za Khrihfa ram kan si tikah phungphai zulh hi phungphai zulh le zulh lo timi ah hin Bible a kan cawnpiakmi le Khrihfa sinak in kan i ṭhenpimi tampi um tikah khan phungphai zulhnak ah hin harsatnak tam um lem lo. Chim a ngai lomi hei ti bantuk tahchunhnak ah sa nan kap lai lo, tiva nga nan that lai le dai na mu nam hmang lai lo hei ti bantuk tete i phungphai tete kha za ah 80 nih cun an zulh le a zul kho lomi hi an tlawmte ti si. Phungphai zulhnak ah hin a fawinak kan chim si ahcun za ah 70 hi phungphai zulhnak ah a tluang. Upare sumuzi timi kha a um ko ti kha chim khawh si. E a tanglei pahnih bel tu hi a biapimi si. Pakhatnak cu palik rianṭuannak. Palik rianṭuannak kan theih bantukin Chinland Council tangah vai ah palik rianṭuannak timi kha palik bu kha ser cio mah le pengtlang cio ah khan palik bu kha um si i palik bu cu a cunglei kan chimmi phungphai zulhnak upre sumuzi a um khawh nakhnga ding caah palik bu hi rian a ṭuantu le ṭuanvo a latu an si. Le pakhatnak ah cu anmah nih hin phungphai kha an zulh bak hau. Anmah palik phungphai zong siseh, cun cozah phungphai zong siseh, phungphai ummi paohpaoh kha pakhatnak ah cun palik nih khan an zulh hau. Anmah nih an zulh lawnglawng ah khan a zul lomi mipi pawl cawnpiak le chimhhrinnak kha hmual a ngei ding kha a si. Le palik nih hin phungphai an zul maw zul lo ti hi ṭha tein hlathlainak ka tuah tikah an chim tawk ah an chim ning ah hin cun a zulmi zong cu tampi an um nain cheukhat palik pawl hi nawlngeihnak langhter a hmangmi hi an tam ngai ti si. Cun palik rianṭuan ning palik rianṭuan ning a si lo deuh in rian a ṭuanmi zong kha an tam an, an um pah len ti si i a fawinak kan chim chiah cun palik an sinak dantat khotu dantat khotu tlai khotu tazacuai khotu an sinak kha ningcang loin a hmangmi an um pah len ti si. Tahchunhnak ah Kawlram ah khi hi bantuk lei palik lei rianṭuannak le upadi le hiti bantuk a cawngmi kan si lo tikah zahza ka thei kho lo nain tahchunhnak ah hin mi pakhat nih mi pakhat nih khan ah hi pa nih hin ka vok a thah ti kha palik sinah khan report va tuah sehlaw palik sinah report va tuah sehlaw palik nih khan aw report na tuahmi hi an co an cohlan hnga. Tahchunhnak report a tuahnak ca kha an cohlan hnga i asinain mah mipa nih a report mi pa ka vok a fir tiah a that a tiah a report mi pa kha va kal in direct in va tlaih colh phung kha a si lo. A report nak hi a report mi bia hi a dik maw dik lo, a si maw si lo ti kha ṭha tein palik nih khan hlathlainak, biahalnak kha tuah ta kha herhmi si, tuah ta ding kha si. Mah cu lo ah khan cun a report tu nih khan a si lo ning zong in a report khawh. Cun ai theihpelh bu zong in a report khawh. Cun lih le hrokhrawl rumro zong in a report khawh. Khakha a thil kha um khomi si. Kha tikah palik nih ṭha tein a report mi hi a dik maw dik lo, a si maw si lo, a palh sual maw palh sual lo ti kha ṭha tein kha a hmuh kha case kha an hlathlai ta i ṭha tein an zulh ta lo si ah khan cun amah pa nih an report caah kan in tlaih ti direct kan tlaih kha a phung si lo tiah ka ruah keimah nih cun. Le mah cucu asinain atu i Lailei mipi ralkap nih control mi area hmun dihlak ahcun a si la lo. Hmun cheukhat ahcun palik sinah report nak a phak tikah an report mi kha direct in an tlaih lengmang hna ti si, an tlaih lengmang hna ti si. Mah cucu nai zong ah khuakhat ah thil pakhat a cangmi cu inn khat hna nih khan chungkhar pakhat hna kha an tangka an tangka a tlau i cu an tangka a tlaumi kha anih nih hin a fir ko lai ti kha an zumh. An zumhnak a ruang zong cu a um. Asinain khakha an mah nih an zumhnak a ruang a um ruangah khan zahzah man a fir ko ti kha fehter khawh a si hlei lo. Asin amah nih cun amah nih a fir ko la tiah an zumhnak a ruang kha a um ve tikah amah nih kan tangka fir ti kha palik sinah an va report. Palik nih an ra riangmang i anih nih kan tak kan tangka a fir an ti caah kan i tlaih an ti i an tlaih i sakhan ah an kalpi colh ti si. Anmah anmah thong ah kan ti lai cu ti anmah thong ah an thlah an chiah colh ti si. Mah cucu ruat ve law a dik maw dik lo. Mah a fir ti an puhmi nih khan a fir lo zong si kho, an i theihpalh zong a si kho, cun a fir zong a si kho. Palik nih an ṭuanvo cu a fir maw fir lo, an report mi hi a dik maw dik lo ti kha ṭha tein auh i biahalnak, chekhlatnak ṭha tein tuah hmasa ding si tiah ka ruah. Mah cucu tuah hmasa loin an tlaih lengmang hna tikah an tlaihmi hna ca zongah khan mualpho ningzahnak a si i a dik lomi hna a si lomi hna an i ti sual si ah khan cun anmah ca zongah khan a ṭha lo ngaimi ka si. Kan hnulei zongah khan Hakha CDF chungah nan theih ko kha. Hakha CDF chungah biaceih ning a kal biaceih ning a dik lo ruang a tiah a phunzaimi social media a phunzaimi le ca ṭialmi a phawtmi hna khan rak um len kha mu. Kha bantuk tete khan palik nih hin siseh biaceihtu hna nih hin siseh law kha bantuk report nak um tik thil pakhat khat um tikah hin direct in an tlaih colh lengmang hna si ah khan cun i chuahsualnak kha a um kho ngaimi si ti kha keimah nih cun ka ruah le palik rianṭuannak tu ah hin palik lei hi an daithlang deuh ka ruah ti kha hlathlainak ka tuahmi chungin ka hmuhmi si. Ka hmuhmi he hlathlainak ka tuahmi zahzah a dik lai tiah ka chim kho lo. Asinain an ka chimh ning ahcun keimah ka hmuh ning te kha palik lei rianṭuannak an daithlang deuh ka rua. Cun an nawlngaihnak hi mipi cungah ningcang lo deuh in a hmangmi zong an um pah ko rua, an tam an um len ko rua ti kha ka hmuh ka theih ning si i cucaah palik rianṭuannak kha a biapi taktakmi a si i khualram himnak caah khualram a damnak ding caah mipi hna an i lawmhnak ding caah palik rianṭuannak he a biapi ngaingaimi si caah hin mipi control mipi ralkap nih control mi area chungah palik a ṭuanmi paohpaoh nih dik le fel tein phung le lam ning tein an kalpi le rian an ṭuan kha a biapi ngaingai ti kha keimah nih cun ka ruahmi si. Cucu palinak siseh law Cun panganak ahcun thawhbur kong si. Thawhbur hi kan theih bantukin Lailei ah thawhbur hi a tam ngaingai i cheukhat lebang nih cun atu bantukin thawhbur a tam a si ahkhan cun Mizoram lei ah kan pem lai a timi zong an um pah len cang ti si, an tam ngai ti si i. A ruang cu CDF lei in thawhbur a si, cun mipi uknak lei in thawhbur si, area in thawh a si, pengtlang in thawh a si. Thawhbur hi a tam ngaingai i hika cazin an van ka kuat ning te hi van zoh ta hmanh usih law cazin kan kuat cazin an van ka kuat mi ah hin tihin a van ka kuatu pakhat nih cun a ṭial. Love love kip caah love kip caah hin khuakhat ah ting 50 ting ting 50 nan kan pek lai tiah nan kan bawmh lai tiah an ti ti. Love kip hi mi hihi khi mipi control mipi ralkap control mi hmun kip ah a si lo mu. A hmunhma le a pengtlang tu kha chim ka duh lo caah khan pengtlang cheukhat ah a si hmun cheukhat ah a si i hmun dihlak a si lo ti kha nan ka theihthiam piak nak ding caah kan nawl hna. Love gift caah ting khuakhat ah ting 50 an ti le peng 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 pakhat ah tahchunnak ah Hakha peng ah khua zeizat hla um, Falam peng ah khua zeizat hla, Tidim peng khua zeizat hla um, Thantlang peng ah khua zeizat hla um. Peng pakhat ah khi khua 50 va um hna sehlaw a tlawm lai in. Khua 50 va um hna, khua 50 nih khan khuakhat nih khan khuakhat nih khan ting 50 an thawh si cun a tlawm ti lo. Khakha si love gift ca an ti tikah khan love gift cu zei bantuk love gift dah a si hnga, zei bantuk ca dah an hman hnga ti kha ka khuaruah a har ngai. Hi ca ka kuatu hi ṭha tein ka hal tikah love gift timi cu zei bantuk love gift dah a si tiah ka hei hal tikah khan kan thei lo. Love gift ca an ti ko le khuakhat ah ting 50 nan thawh la an kan ti ti pakhatnak. Pahnihnak ah inn kan sakpiak u an ti rih ti. Inn cu anmah mipi ralkap umnak inn maw asiloah mipi uknak lei rianṭuantu a fawinak cun Chinland cozah rianṭuantu hna umnak maw pakhat cu ai fiang lo. Inn nan kan sakpiak lai an ti i inn hi inn zeizat dah a si ti kha a fiang lo. Cun zei bantuk in dah an sak an duh timi kha a fiang lo i a fawinak cun inn nan kan sakpiak la an ti ko caah khan cu inn saknak ding caah cun khuami khuakip nih khan tangka in maw an thawh lai maw silo thazaang in maw thing in maw thilri in maw an thawh lai ti kha cu biafiang a chim ti lo. Inn nan kan sakpiak lai an ti. Pathumnak ah facang a fang in ṭin khat cio. Inn khat ah facang a facang a ṭin a ṭin in khi a fang kan ti lai cu ti a hum si loin a fang in inn khat ah ṭin khat cio nan kan nan nan kan pek lai nan thawh lai a kan ti ti. Cun inn khat ah kuan pakhat inn khat ah kuan pakhat cio nan thawh lai ti si. Kuan pakhat he zeizat dah a si ti ka thei lo i ka hlathlai i ka hawipa nih a ka chim i cun kuan khat ah hin thong a ting deng a si rua a ting a ting deng a si tiah khan pakhat nih cun a chim le. I khakha tuak u law khuakhat ah thong sawm a ting 50 an timi zong cu khua nih cun tangka an nei la lo cu. Khua nih cun tangka himi hi cuka cu ka kan hman te lai tiah khua nih tangka an neih ciami le na chiah ciami um lai lo. Khuakhat ah ting 50 timi kha zei nih dah an thawh lai ti si ahcun chungkhar cio nih khan thawh si ko lai. Khua inn a tam deuhmi nih tlawm deuh an chiah lai, a tlawm deuhmi nih tam deuh an chiah lai. Facang a, facang a fang tin khat zong kha chungkhar cio nih an thawh lai. Kuan pakhat zong kha chungkhar cio nih an thawh lai. Inn saknak zong kha chungkhar cio nih thawh si chungkhar cio nih ṭuan kha a si lai. Cun um rih te zeidah um rih ti si ahcun Khrihfabu Khrihfabu nih nan ti khawh tawk cio nan kan bawmh lai nan kan thawh nan nan thawh lai ti kha a si rih ti si i a khua na um a chungkhar in a um cun a Khrihfabu in um. Khakha si i khakha mipi lei mipi ralkap le mipi uknak phu lei in a rami lawngte si mu. A rami lawngte si. Khakha mipi uknak phu lei in a rami a si i mah vialte kha Lai lei i ummi kan Lai lei ummi hna nih cun an thawh ding hrimhrim kha a hau. Mah cucu nai ah khan mipi uknak lei rianṭuantu hna nih khuabawi vialte kha an auh hna. Khua upa rianṭuantu, Khrihfabu hruaitu kha an auh hna ti si i mah ahcun ai telmi pakhat nih a ka chimhmi cu kan pa pakhat nih a ti an auhmi hna chung ai telmi pakhat nih ai kan pa pakhat nih cun ah mah te ro mah te rumro hin lawhthawh tangka nan kan thawhter si ahcun nan kan hal si ahcun zeitindah kan cerh lai atu ning cu Mizoram lei hna ah kan pem lai timi an um ngai cang hi aw tiah kan pa pakhat nih a ti hna te. Amah cun amah mipi uk hruainak lei rianṭuantu pakhat nih khan nan re cu a thei ko lai nain kanmah nih cun kan nunnak pakhat te pei kan pek cu kan thap cu kan nunnak pakhat te kan ngeihmi kan thap lio ah thawhbur cu nan thawh ve ding si ko lo maw ti kha a ti ti. I khatlei ah cun a dik ngai ko nunnak timi hi minung nih i pek khawh le i ṭhenh khawh a si lo. Pathian nih pek si. Cu nunnak pakhat te kan ngeihmi cu dothlennak ah an pek, an sian, an thap, upat, upat awk an tlak. Asinain kanmah nih pei uk nunnak pakhat te kan pek cu nanmah zong cu kha nan tuah ve awk si tiin kanmah nih kan pek khawh ruangah kan thap khawh ruangah midang kha thilrit tuk khin kha cu a dik lo ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Mah kha mipi ralkap le mipi uknak phu lei in a rak rami thawhbur lawng te si i mah lawng kha a si rih lo. Mah lawng kha si rih lo. Anmah khua le ram i hruainak lei ah chiatni ṭhatni ah thawhbur a um. Sianginn lei ca thawhbur a um. Khrihfabu lei ca thawhbur a um tikah thawhbur kongkau ah hin mipi hi an lungre a thei ngaingai. A ngaingai kan ti si ahcun Lai lei ah a ummi hna tangka cu an nei lai lo ti cu a fiang cia si. A ruang cu tu ram buai lio ah tangka laknak um lo. Cheukhat nih lo an tuah, dum an tuah, rawl anmah tein an lak, ei le din, meh le mua anmah tein an hawl khawh nain facang kan ngei ko, cite facang kan ngei ko, tihang so ding kan ngei ko ti khan minung nunnak ṭha, nun awk ṭha lo. Cite cawk hau, chiti cawk hau, a phunphun in minung nih kan herhmi tangka in cawk a herhmi thil tampi kanmah tein kan lo kan dum in a chuak lomi thilri tampi kan herhmi um. Mah an herhmi vialte zawt le fah tikah i thlopbulnak sii ai cawknak vialte kha ngaingai kan ti cu ramdang in chungkhat nih bawmh le kuat cio kha. Kha ramdang kan kuatmi hna le kan bawmhmi hna chung te khan mipi ralkap nih khan he rak thawh rak hal a si ve tikah khan Lailei ummi hi an lungre thei ngaingai. Uknak lei ah a tluang ko, fimcawnnak lei a tluang ko, phungphai zulhnak lei ah a tluang ko kan ti bu ah hin cheukhat lei ah cun atu bantuk thawhbur le palik rianṭuannak hei ti bantuk tete ah hin chambaunak te hi zeimawzat cu a um rih ko rua ti kha Lailei sining ka hlathlainak chungin ka hmuh khawhmi a si. Cun pakhat um rihmi cu thil man a kai tuk fawn. Thil man a kai tuk tikah a hlan i thongkhat man kha atu ah thongli thongnga lawng te an si. Kha tikah khan mipi khuasaknak cu a har ngaingai i atu ningin mipi uknak phu le mipi ralkap hna nih khuami hna thawhbur an thawhter rih hna si ah khan cun an thilrit ngai lai. Lungdong in ingpuang in Mizoram lei ah a pemmi hna zong cu um taktak khawh um taktak khawhmi dirhmun a si ko ti kha thawngpang le thil sining ka hlathlainak chungin ka hmuh ka theih khawhmi si. Le Pathian a ṭha i Pathian a ṭha i uknak cu kan chim Lailei uknak le ṭhithruainak he a tluang maw kan ti si ahcun za ah 70 cu a tluang ko tiah rel khawh chim khawh a si nain atu bantukin a hleice in thawhbur kong ah hin mipi a phunzaimi le a ingpuangmi an tam ngai cang. Palik rianṭuan ning ah report nak tete um tikah ṭha tein hlathlai ta um loin report mi paoh tlaih le khih an ton tikah kha bantuk tete ah khan mipi a phunzaimi le ingpuangmi zong an um len an um ngai ti kha hmuh khawh le theih khawh a si. Mah te cu Lailei thil sining ah khan tutan cu kan hrawmh khawhmi siseh law a tlamtling lomi tampi um lai nain kan ti khawh tawk in ka van hlathlai ka van khawmh suatmi kha si i mah ka van chimmi chungah khan zeitindah na hmuh na ruah ti kha comment ah khan zalong tein rak ṭial ve ding ah kan sawm. Cun mipi lei nih kan tonmi zei bantuk kan tonmi uknak lei in siseh, mipi ralkap lei in siseh, cun zei dangdang zong kan tonmi ningcang lo thil tinak hei ti bantuk thil tete kan lung a si lomi a dik lo tiah kan ruahmi tete hna si ah khan cun media sinah khan chim le phuan le rel kha ṭih ding a si lo. Kan khua kan ram ah kan hmunhma kan tonmi si ahcun media sinah khan chim peng u law kha tikah mipi ca zong a ṭha lai, ṭuanvo ngeitu hna ca zong a ṭhatnak tampi a chuahpi lai timi te kha a donghnak lei ah van chim ta ka duhmi si. Tu bantuk a chim tikah mipi uknak lei rianṭuantu le mipi ralkap kha an sual lawnglawng hawl si lo khan zeitindah dirhmun si cu bantuk kha bantuk tete ah mipi au aw cu cu bantuk kha bantuk si ti kha kan i fian khawhnak hnga ding caah khan hlathlainak ka van tuahmi si. Mah vial cu siseh law video dang ah kan i tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.